Pala ta tong lo lake, tala inghap ta, dak dak det lo. Anke la ting ta, lapu phar ke avedet lo. Poning det lo. La neli chiklo jon kechevangve apotlo. Pajir-iklo, kardom. Lasi neli nangtumphan nangchephan nangkok alam pi apotlo ma labang ke, neli tumi Karbi Anglong News along, News Fast along keklang labangso aphuthak neli langvoi chipi aphansi neli pini nanglitumphan nangchephan alam aphuthak ke lahai thulo. Si neli dak Doboka arai longle kimi along neli hem chukim chop, asapso hem chukim dun do. Lasi neli ningkan isi ta plengplelang. Amatsi neli ladak la kechengsi pen neli la chu February along pensi neli dak hem nangchukim lang. Lasi neli ladak la parnisi along ta la chiklo jon aphrang ta neli hem kechengsi nangphangho pilo, la tala thengdakdak hem thengdakdak si la phule kasu anta neli hem pen nangpon pila. Nangli chechinine ma man komat tong kanghum? Halaso ahut abang ke neli ta chechinine. Amat neli arlo pen khobor enbom adung rai atum aphan. Sitame neli longlelang hala abang ke. Sitame ako neli non adak abang la hai kebai apor amat neli hem hai chebai rong amat neli dak nangdodedet. Laso aphi ako neli parnisi chevanglo. Lasi anke neli chevanglo, amatsi anke chelanglo. Pai anta nangpon pila, nanghu pila, nangsek pila. Apai ta ponlap, amat ha amethang adim alongsi chingkir, chingkai damlap. Amatsi neli adim mata neli chetheng longloklo. Amonit aphan ta neli chinep uncheklo. Halaso amonit aphan komatsi ketoi ma puke neli arjulo, Ram Hanse pu amonit si ketoi. Ram Hanse ante konat amonit lo? Ram Hanse ladak kedo aburim amonit lo bo. Laso si chethan. Alang la neli hem pai kanghupon abangphu abang ke. Laso si chethan. Nangliphan nangkoi ateng pulote nangli ketheng si arjulo. Neli kanghu along, neli hormu kanghu chethekdun longlok. Laso amonit aphan jongsi neli chipudunde, chiplungdunde pulote neliphan kopilo nang mat, neli kopilo matha nangpo. Lason thaksi anke neli ting mata iphar ke plok ponlap si ponlaplo alanglitum. Nanglitum matha ateng ke Ram Hanse si kanghulo. Lasonsi neli kebok nangkoklo, athe dak nangkepon si chethekdun longloklo mati, halaso amonit la Ram Hanse ketoi amonit ke neliphan nangchethandetlo mati. Lasi laso amonit abang ke neli laphan langding nangji ma. Mati kopisi kanghu le bokbe pulote neli kopilo kebokpo. Nangli kechethek nong ke pilo kepon, ting dong pon tong chethek nong. Labang ke jera keplok ponsi keponsi kedam. Adim along kechingkai dam. Halaso si neli chethekdun longlo. Nanglitum nangpu ateng pulote keso aphan hospital life lo aphan ta nangbok do. Keso ke lake neli ke theng utave, chok utave, adep apra apru lake neli la-ansi pini chot. Pusonte halaso alongsi neli kopine pathe tanai, Karbi akhei hiyan ladak dorapet hiyan la pine pusonte neli case, lahai le matha thi asonte neli case piji. Sitame neli lapu-an anta neli matha dam un-e lahai methang monit saide pusi, methang Karbi hiyan pusi neli la-an ta matha damdedetlo. Sita neli la non alanglitum la news paklanglo. Sita neli ta non puta neli la-an alam kamatha dam ave. Neli ning kopine, neli ning kosonlo pu dam ho, neli ning mane thi-o-e he. La alanglitum jongsi la ting iphar pon apot pen hala bera jongsi nangkethon asonte ingsamjin pen neli ahin ta kipu ithang alam ta ave. Non nangli choningri ateng. Neli ahin pen choningri ateng ke. Bisnu Terang pen nangli lam si klam. Alang Terang ri, Terang sangho. Pini dak committee dodunbom he semi neli. Committee dodunbomlo tame la pulo dam henang na committee monit apot. Ke dak spot det la bera keplok theklonglo ke nelitum ta pai keplok theklonglo ke. Kanghu penang lo kanghu an ke langding dun-elo mati. Ate pa pha ke dovek nangpo. Mala pu bikok pule langding pote lake roi relo hormu masi. Dak do atum masi hubom nelitum arjulo komat nangtoi ke pulo Ram Hanse. Nelitum pulo Ram Hanse tong abang ma, la Killing Song tong abang lo. Pulo Ram Hanse tong masi ne kevan lapu. Pusi masi arte phrap lo Killing Song abang ta. Lam chot lo lam. Te lapuson athak si nanglitum committee ahin pen kanghu amonit jongsi rong kimi keseng along dokok pulo tangte nangtum ahin pen pi ingsai pon. La nelitum ke ingsai po lasi dak abang ke dodolong lo kanghu atum aphan abang. Accha, ante nanglitum kipu ateng pute Ram Hanse si kepanghu veklo. Oh, Ram Hanse si kepanghu ketoi lang si ketoi pinak lo ke. Ante kanghu ta Ram Hanse si pinak po ma. Oh, lasi kanghu atum pute dak dolongle lo, kanghu atum dolongle det long po. Ram Hanse abang ketoi abangphu lo. Oh. Kanghu vek abangphu amen abang kosonlo? Kanghu vek abang amen. Kanghu vek abang ke chinine. Chini atum amen chinilo, rete la spot det si pudilok pinak lo mati. Thenang chethan amonit abang ke. alangli kanghu abang nangchethan ke Ram Hanse si ketoi. Nangli hala Joraso pen thengpader padar pu ahut abang laso nangli amen akur arjuje ma? Neli kajui amonit abang. Neli rat aphan mat kajui. Ladak nanglitum ahin pen committee keseng along kangbura kechepek pon lapuson dolo ma? Nelitum ke ahin ke, nelitum ke first kevang cheng nelitum committee lo. Nelitum abang ke committee non ke gaonbura kepek ave nang. Kami committee masi solai bom non mat. Agam mat.